Mare, good morning. Ay, Kap! Napaumayak ta kua, mapanak agsingir. Agsingirkan, Kap? Agsingir ngarud ta ni pinag-allowance manen ti estudiante. Sano nga ti ati ka umpay kuartak, Kap? Kasano atoy? Ket kastoy met idi impangako nga pagbayadmo, January. Nagbassit lang met di singsingir kaniam. Awan pay met kuartak, Kap, kasano ngay atoy? Kada met idi magbayad kaniam, puroka awan maninin. Samantala, ay, no, display-mo idi, kua nga, December 31 ti rabii. Nagadu nga sagsangaribu nga display-mo idiay. Impo-post-mo pay. Inutangko lang adiay, Kap. Inutangmo met lang adiay? Inutang ti landing idi kua ket isublik met lang, a. Inutangmo ti? Inutangko ti landing adiay. Landing? Wen. Ket imbatiannak koma ngarud a pagbayadmo kaniak. Haan a ta binulodko lang adiay, insublik met lang. Impariagmo lang? Wen. Haan met a, Kap? Ania met ata ugalim. Impariagmo lang ngarud diay nga sagsangaribu. Wen met, Kap, ata no met nga i-New Year-ko nga awan kuarkuarta nga ipakitak ngarud met. Tapos i-post-ko met a idi kua ta no. Dapat irinipiripitmo pay. Siak ti nawala na allowance pay ni estudiante, nag-estudiante tan ni. Tunukanton ka. Agkuanak pay, agdiskita, umutangak pay, tapos ibayadko manen kaniamon, a, no kua. Panak no kadiay balayyon, ibayadko no kaumutangak, tapos ibayadko kaniam lattan. Na. Ata ugalim met nga agpariagka ti kua. Ket awan ngarud di kua, Kap. Puro kami, puro bigat utang di impo-post-mo nga sagsangaribu. Sika man met ti kua, Kap, ket nagadu ti maipo-post nga kasdiay. Siak lang ngarud ti awan, kasla met pimpiman ngaruden no kasdiayen, Kap. Tapos agsingirnak, awan pagbayadmo. Ania met ata nga ugalimon. Agdiskitaak, Kap, ta yapanko latta diay balaymon. Sige. Umutangak lattan ulit ta kua, ibayadko kaniam, tapos diay kua. Urayek a. Wen, Kap, no kua. Ay. Payabanka diay barangay no kua. Wen, Kap, ania. Nagadu pay nga prut-prutas nga ipo-post-mo, nagngingina dagidiay. Kayam nga gatangen, dim kaya nga gatangen diay, dim kaya nga bayaden diay utangmo. Props ko lang adiay, Kap. Plastic dagidiay, haan nga totoo dagidiay. Di kuarta, inutangko lang adiay. Ta no met nga kasla pimpiman ti New Year mi, a. Di lechon nga inguak idiay. Inutangko lang ay, napanko la binulod diay, idi sagana diay karuba, diay karuba nga tani. Abi, para ania ngamin diay, pangpasuerte? Wen. Mamati kami ti suerte. Ket wen, a. Haanka mamati ti suerte, malas diay, no puro utang. Kano lang ngarud i-post ko. Ta maymayat met laeng nga buya no napintas diay display ti kua, lamisaan. Uray puro utangen. Ket wenen, a. Ania ngarud ti, awan ngarud ti display ko diay. Ania ngay? Sige, urayek ngarud. Mare, urayek diay. Sige, Kap, sige. Pangpasuerte nga puro utang met ngarud.